Hujan yang melanda wilayah Kota Pekanbaru dan beberapa daerah sekitarnya beberapa hari terakhir disebabkan oleh wilayah Sumatera bagian tengah, termasuk Kota Pekanbaru mulai memasuki musim penghujan. Hujan dengan intensitas tinggi mulai sering terjadi tidak hanya pada siang hari, namun juga pada malam harinya. Namun demikian, kondisi ini belum begitu mempengaruhi intensitas air di Waduk Cipta Karya Panam. Ketinggian air di waduk masih terlihat normal. Meski berjalan normal dan belum mengganggu aktivitas masyarakat sekitarnya, disayangkan kondisi waduk yang saat ini masih dalam proses finalisasi pembangunan. Banyak ditemukan genangan sampah yang menimbulkan bau yang tidak sedap. Billy Pranata dan Al Hafiz melaporkan.